E te iwi wā hākinakina iaianei me te tautōhito o ngā mahi whakapāho hākinakina i te reo Māori, arā me Hemana Waaka. Tēnā koe e te pāpā. Tēnā koe, tēnā koe Scotty. Nā, Sonny Bill Williams tana tākaro tuatahi mā te kapa Ōpango a ēnei rangi whakatā. Ka pēhea tā rāua ko Maha, Ma'a Nonu noho tahi ki ngā tūranga takawaenga? Ā, tuatahi, ā, pēnā koe i te tiro i a, i a rāua tahi, he tino nui rāua i roto i te, te, te rārangi toru koata. Ā, he mea uaua tēnā hei whakarite atu mā tērā o nā uri a Shontayne Hape rāua ko Mike Tindall. Nā tēnei tangata a Mike Tindall, kua hua kaumātua kē tēnei tangata. Ki ahau, ā, tino papai tēnei whakaaro kia hono atu a Ma'a Nonu rāua ko Sonny Bill i runga i te mea ka taea e Nonu te wāwāhi te rārangi, Ana mā Sonny Bill hei tautoko, hei whaiwhai atu, ana ki te tākarohia a, a Ma'a Nonu kai reira a Sonny Bill hei kawe atu anō i te pōro, hei whakarite mai mā, mā wana parirau. Taku titiro ki te aroā kapa Ōpango nei, he maha tonu ngā whakarerekētanga i te kapa i hinga i Ahitereiria, Whitelock mō Donnelly, Matthewson mō Cowan, Hosea Gear kei roto anō hoki a ia i te kapa Ōpango mō tēnei o ngā tākaro. Ko te utu tēnei mō te hingatanga i Ahitereiria? Ā, tērā pea, tērā pea. Ā, ā, kai te āhua koa ahau i, i, i hinga tō tātou tīma Ōpano i Ahitereiria hai whakaoho ake i ngā whakaaro o, ā, o tō rātou kaiako, i a Graham Henry. I runga i te mea, ā, kai te pōuri au i hiria rātou a Steve Donald, ā, tuatahi, ana kua kite tāua i āianei nā, ā, te, te tino hiakai kē o Piriwēpu, pēnā i reira, ā, ka tutuki ai te kaupapa. Engari, i te whakautu tō pātai, kai roto kei nā kairīwhi a Scotty tāku e titiro atu nei āianei nā. Kai te kaha nā kairīwhi a Hikawera ki te whara, ki te makere mai a Kevin Meleamu. Kai te pai kua kuhu atu a Jose Gear ki roto i te tūranga kua, kua whakawātea mai nei ki a ia. Nā reira, ki te āta tiro tāua, kai roto kei nā pou mua te koro, nā te mea, ki nā whakapae, kai nā pou mua o Ingarani te kaha. Mehemea kai, kai reira te kaha, Kāti he hake nā Torukoata, he aha nā mahi a nā Torukoata o Ingarani. Kai te whakapae au, ka tātāhia tō tātou tīma nō Ōpano, nā, nā Tametame. Whakaae, whakaae, whakaae e te pāpā. Riki, ināianei pakari te hanga o te kapa Kiwi, engari anō te kapa o Ahitereiria hei tai ētahi kei te tuku rātou i tō rātou kapa tuarua mō tēnei o ngā tākaro, he takahi, he whakamanumanū tērā i te, te mana o te kapa Kiwi? E kore au e whakaae ki tērā whakaaro, Scotty. Ahakoa pēhea, pēnā ka utaina atu e Ahitereiria tō rātou tīma tuatoru, he tīma kaha tonu. Nē, he tīmaka tonu, nō reira, kaua rawa tātou e whakaaro, ā, ko te tuarua, nā te mea, e rua noho wēnei tangata kua makere mai, nē, ā, ko Darren Lockyer rāua ko, ko, ko Slater. He pai anō nā tāngata kua kuhu atu. Tēnā kua tiro atu a Todd Carney, ko ia te, te, te tangata kua tohia mō te, mō tēnei tau. He tangata kaha tērā, ā, i a ia i te, te, tō rātou haika kua kuhu mai, ā, he pai. Karekau au e kaha ki te karana, e, He he tīma tuarua tēnei. Kai te tika tā Steven Utaina atu tana tīma kaha, nā te mea ko te mana, ko Te Ihi, kua heria ki Eden Park i te tau 88 o tērā rautau, i karawhiwhiua tātou i reira, i runga i te tīma hutupōro. Nā reira, kāo, kai te, he mahi nui tēnei mā, mā Stephen Kearney, kia wini tō tātou tīma. Ki te hinga rātou i tēnei, kua aha mō tērā wiki. Tino tika. Kai hea mai he kōrero pai hei whakakapi ake i tā tāua kōrero i tēnei ahiahi e te Pāpa Hemana, tēnā rawa atu koe. Kia ora. Kia ora rā.